Hello everyone, nabonchauvin nikho pha le kum thah chibai kahin bol soh kei uve. Tua hi jan ahung sot lheh tan, content kahin sepna hi jan 12 ahung val tan. Hijongle hin tuchung hiche video hi sem lou ding kati ahin, ahinla apat a chu sem ding kana gel. Ahin chomkhat jou a hi kisem da tadem kati kit ahijongle kipana khat ahi a chu, ka YouTube family, ka viewers hon jong nahet uva ahile chun eikipapi jong naum diu ahi, nangho jong a nahet uva, aphachom mo poi. Nangho jong neikipapi diu ahin, chule ahenom jong naum diu ahi tia chu kahin bol hin tin. Tuchunga hi hile hin thumbnail a jong chu imu soh kei diu katahsan in, thil dang ima ahipoi, vangphat umtah le kipa umtah in, finally we have got, na, YouTube a konin masanga sum namu, sum namu ti chu kamu kha lou hel ahin, hinla tuchung vang hi, Pathen lungset jal le nangho ngailutna jal in YouTube a konin jong sum ihin mu thei tauve ti chu kipa thu kahin sei hin tin. Ka khut a hi ijat um am khatvei tel ta diu te o. Chu masang chun chakhat ilah koi doh diu te. One, two, four, five. Na, lai 5100 aum in. Ahinla hichang vang kamu lou ahin. Hiche sanga tamjo vang kamu ahi. Ahinla achat vang chu ijat kamu ham ti vang chu kahin sei chat nailou ding ahin. Video ajo chan na vel ajon lam le kahin sei ding ahi. Ipi leo, hiche 1100 ahin, hiche hop 10 a din koi doh phat ta ding katin. Tutua in ka khut a hin 4000 um in. Thil dang hi, thil chom chom chohnan, pa kisahnan jong kanei in, chule kanunga hin nahin vetsah uving kate uve. Chu hi namu thei uva, rong ahin, chule hiche light ahin na, khat a hi 500 nga mat ahin. Chu hi, hilai a hi box tabang khat na, thil koina ding ho, kong koina ding hen nang, ima tham tham koina ding ho khat, permanent ding vang chu ahipoi, hijongle chomkhat man dinga kisemsah ding katin, chu a thil ho kachoh ahin. Ka umna hi hethem jing uvo ka, alu koina, torchlight kakoi to. Pasal umna chu hiche hi jingin. Hiche ho chu kana man doh a, kana man chai gam ahitan. Tun hin, tun hin ka khut a hin 4000 ham khat bou um tai. Ka kipana pen khat chu ahile thil dang chu chu min ol hin hung ol lut nang katin. YouTube sum a hi, tua hi, hiche thil sem thei din ka um tan, thil neo neo kahin kilam thei tan, chule pa kisahna in phatchomna tampi hung pang tan ahile hin. Kei a dinga tu chu amasa pen hi jin, hijeh hin ka kipah e ti chu viewers ho avel a kipa thu kahin phong kit ahin tin. Chule bat le tham jong tua tampi kanei nalai in, kasah jong um in, kasah lou jong um in, kasah tho chan kahin sah ding ahin, iham khat a kasah lou ana um kha ahi jongle, kahin sah kit thotho ding ahi, lungning tah in nangah jing uvin. Ka sum mu hi ga gel leu chun, mi tampi YouTuber kisoh nom, athanom tampi i um diu ka gingchan. I thanop u chu apha in, aphamo ahipon, ahinla eiho nam sunga jong hin, Kuki Zo jati lah jong hin YouTuber hi tampi hi i um tauvin. Ahin sum hin mu thei ding le hichan hin pha thei a, thil hin boldoh thei hi mi akitam pon, kei jong hangchang chala kan phah nana ahi bouvin. Chule amu jong, amu jam hi akikhat kit in. Hia chu nalunglutna le vang chun nagut chu ngai e ti chu kahin sei in tin, chule sum hi iti lam dol a YouTube a kona hung kilo a, hung ki-an a, tabang mai hahsatna hung kithoh ham ti hi tuni neocha, eihon anopna sung bou ihet jiuvin na, ahahsatna hi ihe ji pouvin, neocha, neokhat nahin seipeh uving e ti chu ahin tin. Tulai hi monetization jong aboi thim tan, apatna sei dingin. Tilai a chu tile min abol le chat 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 hi jingin, tulai thil neokhat akisumo jongle hin YouTube hi a process hi kikhel khel kum aboi in, hiche ma bang chun kei monetization hi ana boi in sot tah. video ijat ham khat hi sum lo louvin ana umin. Achamlam ma kahin sei ding hin tin ana hethem uvin lang. Hijouvin, monetization chu loipa Amazing toh kahung kitho lhonin, aman eiha panpina jal, eikithopina jal in ahung hithei tan. Ahung hithei jou $100 ahin phah jouvin hin, sum hi kei a hi tu chunga kamu ding hitapon, 2025 December to date 21 to 25 kikah sunga chu hung lut dinga ahitan, ahinlah kei account boi toh keima dau neilou jeng ti diham. Hiti chan chu kamu thei pon, bank a kache in, email a konin, na branch a che in nang ga approve sah in ipi ipi ham thil tampi hungin, branch a kache in, abana manager pa toh in kakimuto in, staff ho toh kakimuto in, kaha che behseh a manager pan jong ei by heart lou ahitan na. Igel a hin jong jachat jong umdoh ding ahi, avel vel a iche phat in ti ho tobang hi, jachatna imacha kon khat dinga chu ima jong lou mi thei jong le chun jachat tahtah um ji chu, avel vel a thil kache che kum phat ana bank a che hi thil nom hipon. Eima hilou khat ta mi ipi ham, kasuboi lele titi kum jong nai, jong le chun, ajang chu poimo kigel khu chu kiche hin tobang hi thil tampi hi akiface in. Hiche jou a hi finally hiche hung lut in, hiche hi kei jong ajo jona chu itiham, katahsan behseh talou, ahilou ahile, account dang khat kihon a pe jeng diham ti pon kana gel jin a. Kagel a hi hin, jan khat hi tu phat tobang in ken kei mut gei ji ahin na. 10, 11, 12 ti lang ana kamut ahin. Ka GPay ka balance ka check ngai hen. Kipah tah hi. Ka balance tampi ana um ahi na. 10K plus ana um ahi. Chuphat tah hi katha hung nom in. Ahivang kalungthim a kit khat chu notification imacha hung lou. Na account a sum hung kithot lut in hijat jat hilai a kon hung lut in ti imacha hung um lou. Chuphat tah hi fake ahi pi ti hi kalungdong kit. Ajingkah kakithot a, alhanga ka inlhang te loi te khat koma hi. Atah ama lem ham vetna hi. Hiche 10,000 chu kakap mai lam a ka account a lut. Alut phat a aman anung kap kit. Chuphat tah hiche vang atah ahitai ti chu proof hita ahinla. YouTube a kona hiam hilou ham ti kahet chet nom kit. Ahivang chu kagel kit ahile YouTube tailou hi kasum hung lutna thei ding le kamun thei ding lampi ima mong mong um kit lou. Chuphat tah hi loipa Amazing kakou in kadong in ahile. Nanga chu, abul bal a hung kisuhmo hi a chu, tu hi sum mu phat jong hipon hi ang chu message imacha um lou direct a, na account a hung lut jing hinte, first payment chu kisuhmo ji mong ahi in. Ahinla avan a pan avang kisuh tante ti chu ahin sei. Hijong hi dingin kagingcha in. Hiche chu tilou lamdang sum muna thei ding aumpoi. Ahi, tu sunga hi bang phat um ta. Payment hi in mu thei u hi ti chu hin tin chule. Mut phu mo le lut le lou a hung kithou a content hung kisem hi in chun na. Neokhat in hethem uvin lang kalim kamel hin lang kaham kapao dan hin jong le hin. Kalhu hi kichem behseh pon. Ajeh chu, sem talou dinga kana um ahi in. Ahinla kagel gel lai le hin. Kipana khat hi a viewers hon jong mi tampin eina dong jiuvin. YouTube a kona sum namu hitam, ijat nalo hitam, ahilou le iti le namu hitam, ipi di diham ti hi. Question lah ding kaha jah pen khat ahi in na, min aha doh nom pen khat jong ahi jeh a chu. Hiche pa hi sum mu tauve, pa chu kipa thu sei toh ma kahin sei hin tin. YouTube lama kona sum hung lut thei dinga ahin kithopi loipa Amazing Boilen na. Ama chunga jong avel vel in seijou lou kipa thu kahin phong e. Phone a jong kakihou jing lhon in, atah in jong phaten kasei thou na in, tam hin jong lam a acha don na ding chu, kaga bolpi thou na in kipa man ahi. Tamtah vang chu kabe jou pon ama jong. Jong avel in ama chunga jong kipa thu kahin sei. A few days later. Ole, hiche hi ahitai. An khan semsah ding kati na, kasemsah chu hiche pen ahitan, ipi le khatvei lai. Vang kati. Hiche ahitan. Mi abanga ichan gam khat na, gathupi tatu le ka smart behseh vang chu ahi sam pon. Hijongle YouTube payment a kona kalamdoh le kasemdoh khat ahi jeh a chu. Kipa vetsahna jal a tia viewers ho mu dinga neokhat kahin tahlang ahin. A design hi simple smart that ahi na, chule akisep dan hi 2 by 1 hi o, hiche kei an hunna kanei got ahin lai hi, gas cylinder ho katun ding an kahun ding ahin tin. Iham phat tia, kitchen hung kisah doh jou phat le hilai hi TV tuna hiche, TV box a jong neipe pei thei, 1 by 2 ti ding jeng na. Chu hung hin tin. Chule mi kon khat in sum muta a, idia nei hetsah lou ham, idia nei treat lou ham, tia loi le gol kon khat ana gel kha jong in um kha jing mai thei u ahi in. I um lou le vang chu apha in, in um kha uva ahile, ni hot kasei nom a chu ahile hin. Kei hi sum tu chunga kamu hi first payment hin kakipah in chule. Kei hin sum hi amanna ding doh tah a kaman ahi na. Thil dang dang a mo man lou vel a chuta. Sum le pai a kaman chai sang chu. Tia hi. Thil lo jo ahi, kakilam ahi, ti pa chu kan seidoh hin tin. Neh khom phat, kisuh khom phat chu hung um nante chule. Loi le pai te ho koma kahin tilkhou nom phat chu ahile hin. Sum hi mo ahile hin, ahithei ahile hin. 1000 2000 ho hijongle. 1000 2000 ho vang chu kasei thei poi hinla, neokhat in tam mu thim ahile hin. Thil le lo hi kilam go te, ti pa chu kasei nom hin tin, tulai khangthah atam jo hin sum i mu ahile. Party khat pi khat bol a neh achai jing ding, vei chai jing ding ti chu eiho chin dan khat ahi in. Kei a kona neokhat kahin tilkhou nom chu. Kei a konin mi themkhat beh in kitilkhou nan ana mang uvin ti chu kahin sei hin tin. Chi sang sang a chu ipi ham khat beh. Kei chi kasip ta le nang jong nalupna beh nakituhsah them. Ahilou ahile na insunga thil neokhat beh nalam them ti pa chu na. Hiche lam ahile, eia ding hi bou in sum le pai a neh le chah iman ahile chun. Ajing athai le kichai jing ding na. Chi khat chu hin tin. Tua hi chia kakilam ahile kei hin. Kadam ahile chi sot tah um ding hita na, hitabang chu hin. Hia hi kei a kona neocha khat le ni. Kihelna naman khau le tia chu kan sei hi. Hiche hin chule, chi athing ho ijakai hi keiman kakipohdoh a, a mistri charge bou kape ahi in. Koitabang akisahsah nom na um uva ahile hin. Hiche asempa amin toh a contact number chu comment masapen a kahin koi ding hin tin. Hiche chu ama hin akisahsah uva ahile hin. Thil ama hin thing keu hipon, cement natoh hin lang, song lang hihen lang, thing lang hijongle abon a hi, bolmo khat chang la abol thei soh kei a khut nung jong ahoi a hoi in. Kei a bang hi, hoitah in nasitpi nge ati ahin ahinla. Kei hi ka budget toh kituh talou na. Ama vang chun homchai seipeh vang a chu, eia dinga chu ha asa hin, family ten kitong khalou beh a, keiman kasip mong mong hin, hiche chu hin tin. Ama vang chun hoitah le la jong hi, lai ang koina lai ding ati na. Design ho hi aman eibolpeh jing hin a, kei a kona hung pot design hipon. Anoi lang a hi gas box ho hoitah sim ni kiti hin ahinla. Ka budget in atahjap lou jeh na chu. Hichan a hi kan ngah phat hen ahi in. Koitabang Lamka sunga mun dang vang chu la gamla in Lamka songpi vel a um akisipsah nom nom uva ahile hin. Amin toh a contact number comment masapen a kahin koi ding ahin, midang dang a sanga kiman jo le phajo a nakisimsah thei, amapa hi mipha, mi nomtah ahi in. Hia chu ama dinga hin phachom ding, nangho dinga hin phachom ding ti ahi in. Veu le chun sum tamtah lut nahisah mai thei un, atam jong atam val pon, tam vang chu, tam, 3K, 4K ho vang chu na, lhing tho hi. Hijongle hin 5K chang chu lhing tho hijongle, adang dang a jong sipsah uva le chu hi jat lam khat lah uve na. Hichu ahi in. Ahivang tua kan sei vang chu ka thil chohna man bou chu, ama mistri charge themcha hi bol lai bou chu. Keiman thil chohna ga sei dinga, aman tam pen a sei dinga chi. Hiche la ceiling light kikoi hi khat a hi 500 nga hi jing hi na. Achunga hi ni kakoi hin bulb hi in chu ka chohna le chule rong ho thil ho ka chohna hi na. Hichu a hi sum hung halut pen ahi. Hichu hi ka seinom ipi le. Hichan in ana sei tau hite o, go san tin jong ihin pat vah ding u ahitai. Seikhel um le, na kingai them u hite. Bye bye. Ka chop deh duh in thil ho hi. Chi. Thang deh jing nalai, khat vang kihetup nai. Achaina pen in ka sei hi khat ana um kit in, last vah le ijat ham tu chunga ka mu jat hi ti chu ka sei got ahi in. Achat vang hi koima hin aseidoh ngailou ahi in, ahinlah ken ka viewers ho koma nahin seipeh uving kati uvin. Eiho Indian sum a vang sei pong kati ahinlah US dollar a hi 136.46 dollar ka ngah ahi in, chuchu Google a konin ana ve uvin lang eiho Indian rupee a ijat akai jou am ti chu ana kihet tauve o, ka kipah e.